To right life partner kinika choose kuribo? Apni laga love to hoile triangle love hobo lage. Apni Loretta laga boyfriend Johnny nishina class 4 fail hoile bi apni la dimag la signal Dreams Unlimited kam para koa nishina hoishe. Hello everyone, apni khan sob ke Isor morom aro notun ekta video te welcome kuri ase. This week to hoile NBCC laga Youth Sunday week ase. Etu karne moi this week to youth khan para hudia laga question kunuba answer kuribo. Aji laga topic to hoile youth khan karne bishi practical, important aro bishi interesting topic ekta ase. Aro ami khan la family members khan kun kun para etu question hudise, apni khan sob ke thanks di ase. Aji la topic to right life partner kinika choose kuribo? Nohoile bi etu mota to, etu maiki to hoile Isor para khali moi karne banaise enika kinika kuri kena janibo? Etu la topic te ami khan kotha kuribo. How to choose the right life partner, or how do I know that he, she is the one created by God only for me? Moi point pasta share kuribo, aro shadi hoina kunuba etu video sai thakile point number 5 to ami khan shadi hoina thaka khan karne ase. Aro apni bi point kuntu bhal lagise aro apni kunuba add kuribole mon thakile to comment section te apni share kuribole paribo, aro apni share kurile moi bishi khushi pabo. Point pasta to start nokura age te moi Ishuba laga kissa khata ekta kobole mon ase. Classroom ekta te English teacher ekta para tai laga student khan ke enika hudise koi, students khan, etu English word complete aro finish, etu duita word laga difference to ki ase, enika hudise koi. Aro etu complete aro finish etu words to hoile to almost same ase. Etu karne students khan to ki hobo na enika bhabna kuri tham te last bench para Ishuba to khara kurise koi, aro Ishuba para sir ke enika koise koi, sir, ketia ekjon manu right person logote shadi kuribo, etu ke complete enika kobo. Hoile bi ketia ekjon manu wrong person logote shadi kuribo, etu to finish. Dreams Unlimited kam para koa nishina hoishe. Ekjon manu la life te life partner choose kuria to life te decision sobse dangor wala te etu bi ekta ase. Etu karne morom youth khan life partner choose kuribole laga time te to hoile khali apni laga mon la signal he nohunibi. Hoile bi apni Loretta laga boyfriend Johnny nishina class 4 fail hoile bi apni la dimag la signal bi hunibole lage. Apni karne he bhal wala hobo. Point number 1, be the right person first. Apni right life partner pabole mon thakile to apni first right person hobole lage. Life partner choose kure time te sob manu la bhabna to hoile to moi laga life partner to right person hobo lage enika bhabna kure. Hoile bi problem to hoile to nijor to right nathake. Apni thik thakile apni la life partner bi thik pabole 99.9% chance ase. Mane apni right person ekta hoise enika koile to apni la life partner bi right person log pabole chance bishi ase. Etu point to hoile moi olop explain kuri dibo. Kunuba to right person nishina dikhai kena shadi kura piche te to wrong person hoi jabi bishi ase. Etu laga solution to hoile moi point number 4 te ami share kuribo. Hoile bi right life partner pabole mon thakise enika koile to nijor bi first right person hobo lage. Enika hoile apni right life partner log pabo. English te koa nishina, right person will attract the right person. Moi example ekta koi dibo, aro morom para bia napabi, etu to hoile hosa la kissa nohoi, ini example ekta hi ase. Aro etu bi sob to nohoi, hoile bi 70 to 80% to bishi wala enika hoi. Like, apni mudu ghor te hi bohi thakise enika koile to apni la life partner bi mudu ghor te pabole 99.9% chance ase. Aro apni church te hodai ja manu aro sathi khan good company, sathi khan bhal bhal lote apni birai thakise enika koile to 99.9% apni la life partner bi etu church te nohoile bi good company te apni log pabo. Etu karne apni la life partner to apni khud te bisari ase, etu bi bishi important ase. Aro apni to hoile sathi khan log bi milibole napare manu ekta, aro hodai sathi khan log te jhagara kuri thake, aro friendship la relationship bi apni maintain kuribole napare manu ekta hoise enika koile to apni shadi laga relationship bi kinika maintain kuribole paribo, etu la points bi apni bhal para ekbar bhabna kuribole lage. Aro example ekta, apni to ekdam lazy manu, din bhar ghumai thake, kam bi eku bi nokore, hoile bi apni lobole mon ja life partner to hoile ekdam kam kura manu aro poisa bi bishi kama manu ekta apni bisarile to apni ketia bi napabo. Hoilebi kunuba tu lazy hoilebi tahan la lips te honey hali kena kotha mitha mitha koi kena dusra manu ke phuslabole paria laga manu khan bi ase. Etu khan nishina pura tu hoile tai khan la opposite life partner, like hard working nohoilebi tai logote nimilia life partner pabole chance bi ase. Hoilebi etu tu less chance, chance tu bishi kumti ase, hoilebi kunuba pura tu pare. Aro kunuba enika opposite life partner paise, enika koise koile tu, etu kun hard working ase, tai laga marriage life tu finish hoise. Point number 2, be ready for many marriage challenges. Shadi hoi kena suk ekla nohoi, hoilebi dukh khan sob paribole ready thakibole lage. Apni right person logote shadi kurise enika koile bi family life te tu hoile dukh tu 100% ahibole ase. Family bishi wala, young couples bishi wala shadi kuri kena family problems khan ahi time te kineka handle kuribo, etu ready nathaka karne ajikali young families khan bishi wala mon dukh aro jhamela te bishi ase. Morom youth khan, shadi laga life tu hoile ami khan film khan te, movies khan te dikha nishina nohoi. Shadi nokura time te tu hoile moi apni ke rani nishina rakhibo, nohoilebi shadi kuri na moi apni ke raja nishina sabo enika koile bi, shadi hoi na 1 saal piche te tu nohoilebi kunuba tu 1 mohina te tu etu kotha khan pahori jai. Aro kunuba tu 1 week te pahori ja bi ase. Aro shadi laga real life tu hoile Isor la blessings pura apni duijon la life te ketia bacha ahibo, etu din pura real family life shuru hobo. Couples kun khan bacha nai, taikhan bi nijor laga family problem thake. Etu karne etu time te church te pastor pura ami khan shadi kuri time te apni duijon shadi hoi kena dukh sukh sob te nomore tak ekjon para ekjon ke nachari kena modot baji kuribole Isor laga nam para promise kuri ase na, enika hudi time te ami khan hoi, I do, enika promise kura toh ketia bi napahoribole lage aro etu remember kuribole lage. Etu karne church te shadi kura bi bishi important ase. Isor laga nam aro church manu sob laga osor te ekjon para ekjon ke promise kuria toh hoile apni duijon laga family protection karne hi ase. Etu karne right life partner karne apni bhabna nokura age te first apni shadi kura piche te family problems khan ki ki ahile bi sob ami paribo enika apni first ready kuri kena thakibole lage. Point number 3, pray and seek. Apni hosa laga bi shadi kuribole mon ase enika koise koile toh life partner karne pray kuria toh hoile first and foremost hobo lage. Philippians chapter 4 verse 6 te kowa toh, apni eku karne bi mon chinta nokuribi, hoilebi situation sob te Isor ke thanks di kena apni ki ki lage sob Isor ke prarthana kuri kena Isor ke kobi, enika koi ase. Mane life partner karne bi ami khan prarthana kuri kena ami khan Isor ke kobole lage. Hoilebi Matthew chapter 7 verse 7 te enika koi, "Seek and you shall find." Apni bisarile pabo, enika koi ase. Mane life partner karne bi ami khan prarthana kurise enika koi na ami khan kote bi najai na kun lo bi khota nokuri na sathi khan bi ekta bi nai aro din bhar ami khan ulu nishina room bitor te hi bohi thakile toh ami khan kinika hobo, etu bi ekbar bhabna kuribole lage. Proverbs chapter 18 verse 22 te kowa toh ami khan bujibole lage, enika koi na ase, "He who finds a wife or husband finds a good thing and obtains favor from the Lord." Etu Bible verse te sobse important kotha toh hoile find, mane bisarile hi pabo. Ami khan ke ekta duty di ase. For example, bacha khan exam time te Isor ke prarthana kurise enika koi na tahan lesson nopurile toh sure fail hua nishina. Apni bi life partner karne Isor ke prarthana kurise enika koi na apni kote bi najai, friends khan lo bi mingle nokore, friends khan lo bi milibole napare, room bitor te hi hodai bohi thakise enika koile toh kinika hobo? Life partner karne seek nohole find enika kowa toh hoile apni mota bisari na birabi nohole maiki bisari na birabi enika kowa nohoi. Hoile bi apni bi right time te right place te thakibole lage. Mane apni bhal jaga te jaile apni bhal manu log pabo. Apni la circle of friends khan bi kinika ase, aro apni la friends khan logote, sathi khan logote apni milibole pare na napare, aro apni la friends khan para bi apni ke bhal pai na napai, aro apni la personalities khan bi kinika ase, etu khan sob toh hoile life partner bisari time te ami khan pray kurise enika koile bi nijor laga duty bi ase enika kowa hi ase. Point number 4, aro moi karne toh etu bishi important ase. Apni laga love toh hoile triangle love hobo lage. Triangle love mane girlfriend, boyfriend duita tinta rakhibi eneka koa nohoi. Kunuba toh bishi khushi pai thakibo pare. Triangle love mane etu ase, moi drawing kurina dikhai dibo. Etu triangle ase, etu apni ase, aro etu apni laga life partner ase. Aro yate top te Jesus ase. Apni laga love triangle te Isor toh top te thakile, kineka kuri kena apni laga right life partner log pabo, ami dikhai dibo. Apni bi Jesus logote pray kuri kena Jesus laga osor te jabo lage. Mane pray kurise eneka koi kena apni eku kam nokuri na khomai thakile kineka hobo? Hoile bi apni bi apni laga actions khan para apni bi Jesus laga osor te jabole lage. Aro apni nishina apni laga life partner bi Jesus ke bisari kena ahile apni duijon ji hoile bi yate log pabole hi ase. Hoile bi question toh hoile, kineka kuri na tai toh moi laga right life partner ase eneka janibo? Philippians chapter 4 verse 6 te koa nishina, eku mon dukh aro mon chinta nokuribi. Isor laga osor te eneka jai thakibi. Ji hoile bi apni, apni laga right life partner log pabole hi ase. Etu toh ekta mystery ase. Aro ami khan laga kam sob para Isor laga osor te jai na ami khan biswas, faith thakile apni laga right life partner toh log pabole hi ase. Aro lastly but not the least, point number 5. Kunuba shadi hoi kena thakia khan etu video sai thakile, etu point number 5 toh ami khan karne bi bishi important ase. Apni duijon Isor ke nibisari kena shadi kurise eneka mon dukh te thakile, Jesus hi eneka koi ase, "Come to me, all who are weary and burdened, and I will give you rest." Matthew 11:28. Kun kun mon bhari di ase, kun kun dukh pai na ase, moi logote ahibi, moi apni khan ke rest dibo, eneka koi ase. Aro late hua nai. Apni duijon la life aro apni duijon la family toh Isor ke di dibi. Ami khan la mon dukh khan aro spiritually ami khan burden thaka toh sob halka hoi jabo. Aro ami khan la family laga dukh khan ahi time te etu khan sob paribole Jesus para apni duijon ke takot notun ekta dibo. Aji karne iman thaki ase. Thank you so much for watching. Aro jaldi notun video ekta te ami khan log pabo. Till then, bye. Take care and God bless you all. Amen.